Shalom, horasma di hita saluhutna. Hatani debata di bagasan sadarion, imana tarsurat di Yohanes 8 ayat 12. Songonomma didok disi. Dungi diula Yesus muse majami tahun nasida, nin nama. Ahu do panodang ni portibion, nasotupa mardalan dinaholom na mangihuton ahu. Di ibana do tahe panodang hanguluan. Ido sahatna. Molo mardalan dinaholom mace hacit do jalaborat. Alanadang taboto. Jaladang taida dalan sidalanatta. Jalasonari mardalan dinatorang do hita. Taparsita do panodang namanorangi pardalanan ni ngolutta. Boido dalani marnakko tuat, marbatu-batu, macerikot do dihita na patuduhod dalan, na mangalehon petunjuk, dia mana boi dalan si boluson. Ro Jesus madok ahu do panodang di portibion. Alan na mangihuton ahu dapotan sodang. Jesus panodang ni portibion na toktong marsinodang sa leleng-leleng na. Ise na majakun Jesus songon panodang di portibion. Songon bunga molo soadong na torang dang mungkin ro akka bunga na uli. Nguluta ope dang adong haulion. Molo so sinodangan ni panodang ni portibion ima Jesus Kristus. Jadi gabe si iuton Jesus Kristus si mahita. Ima na pasahaton ngulutta mardalan mangihuton Jesus Kristus. Molo so ta ihuton ibana boido hita tartuktuk jala tinggang. Alamace godang do akka parukilon hamaolon di bagasan ngulutaon. Halak naung maniup Tuhani unang ganggu berohana di panugunuguon ni debata. Jesus Kristus do panodangi. Jala marsinodang do dibahen Jesus asini rohana. Jala hita do disuruh asa tapabuai. Atong tapagalak mapalitotta. Jala laos tapatiur dalani. Taboto ma, tu dia do hita di bagasan ngolutaon. Tujuatta asa sahat hita pasidohot di hanguluan di bagasan na sorasudai. Amen. Debata mula ni saluhut asi-asi dohot asini roha. Nung ngasal pu sadari di bagasan mingguon. Nunga di pamalupo gogokku, marhite na peak pamatakon di podomakku. Huingot saluhut akka padanmu, namadok ari naib baru imangulu naib baru.
atong pay baru matodiku, lehon maguguku, marhite sinodang nasyan ho. Di manuguton, hati hahehe ahu mangula ulawku, sayang giat maakaulaw na dinggan na hujalo huhut na huulahon, mulugaor pikiranon, homa na pamenakon. Asa tungpos nguluku, asa parnidaan ni hapor siyaw ku toktong tuho, laho marnida haluaon naong pinasahatmu, di bagasan Jesus Kristus Tuhaku. Amen.